Al principio, tu parecia amor. Sus palabras eran suaves, sus gestos medidos, su presencia constanta. Tenía esa mirada que te hace sentir visto, comprendido, incluso especial. Y tú, sin darte cuenta, empezaste a respirar al ritmo de sus silencios. Era atención disfrazada de ternura. Era control envuelto en flores. No fue un amor de golpe. Fue una conquista lenta, casi imperceptible. Te acostumbraste a los mensajes cada mañana. ¿Dónde estás? ¿Con quién vas? Avisim cuando lees. Parecen muestras de preocupación. Pequeños gestos de alguien que se interesa. Pero pronto entonces que detrás de cada pregunta había una exigencia. Detrás de cada sonrisa un cálculo. El control nunca liga con violencia al principio. Liga con dulzura. Te envuelve como una manta cálida en invierno, hasta que anda descubres que esa manta te ahoga. Te quita el aire. Te roba la voluntad. Ella no te decía has esto, directamente. No, era sutil. Si me amaras, no harías eso. Y ahí empieza la confusión. Porque el amor verdadero no exige sumisión. Pero el control sí. Y tú, con el corazón lleno de esperanza, confundes las cadenas con abrazos. El manipulador emocional no conquista con fuerza, sino con culpa. Te hace sentir que cada límite que pones es una traición, que cada no es una herida que tú provocas. Y sin darte cuenta, comienzas a ceder. Primero las cosas pequeñas, tus planes, tus amistades de tiempo. Después lo más grande, tu voz, tu independencia, tu esencia. Recuerdas la primera vez que discutieron. No grito, no golpeo la mesa, solo te miró con decepción. Y se mirada que pesa más que un grito. Y te rompiste por dentro. La pedis perdón sin saber por qué. Te convences de que habías fallado, que habías hecho algo mal. Y esa fue la semilla del control. El sentimiento de culpa que el planto con cuidado, y tú regaste con amor. Las relaciones así number se rompen de golpe, se erosionan. Poco a poco, dejas de reconocerte en el espejo. Te miras, y ves una versión tuya que sonríe por costumbre, que cala por miedo, que ama por obligación. El amor se convierte en una jaula dorada, don cada gesto amable es también una cadena más. Lo más peligroso del control es su disfraz. No se presenta como tirania, sino como protección. No se impone con órdenes, sino con promesas. Y tú crees que estás siendo amado cuando en realidad estás siendo poseído. Hay una diferencia silenciosa entre el amor y la posesión. El amor dice, te elijo porque eres libre. La posesión dice, te amaré mientras seas mío. Y la línea entre ambas se borra fácilmente cuando el corazón tiene hambre de afecto. Al final de es primer capítulo de tu historia, ya habías cambiado sin notarlo. Ya no hablabas igual, ya no reías igual, ya no sacabas igual. Pero te convences de que eso era madurar, comprometerse, ceder. Lo llamaste amor. Aunque, en el fondo, algo dentro de ti, una voz tenue, casi olvidada y sabía la verdad. No era amor. Era control disfrazado de carico. Decías que no querías problemas. Que preferías evitar discusiones. Que ceder era más fácil que explicar lo que sentías. Y poco a poco, tu silencio se convirtió en la moneda con la que comprabas momentos de calma. Por con él, el amor tenía conditions invisibles. Una sonrisa equivocada, una llamada no respondida, una palabra fuera de lugar. Bastaban para cambiar el tono de su voz. Y tú aprendiste a anticipar de su mal humor, a medir cada gesto, cada respuesta, ya no vivías, te adaptabas. El control no siempre grita. A veces, simplemente es sentir que estás caminando sobre cristales. Cada paso puede romper algo, y el sonido de esa fractura siempre es de culpa. Así es como se instala el miedo disfrazado de amor. No cuando temes a la persona sino cuando temes decepcionarla. Cuando tu bienestar depende de su aprobación. Cuando la tranquilidad en casa cuesta tu autenticidad. Lo hago por ti, decía él. Te cuido, te proteo, te enseño lo que es mejor. Y tú agradecida, confundías el control con cuidado. Pensabas, es normal, se preocupa por mí. No vías que lo que realmente quería era moldarte,
Berardi, placer te vaz con la suya. Andate sorprendist, preguntándote te gustaría hacer, why no supis responder. Ya no recordabas tis gustos, tis opinions, tis sueños. Por cada deseo tuyo se había vuelto una fuente potencial de conflicto. Why para evitar el conflicto de just de desir. Las relaciones controladoras no matan el amor de golpe. Lo asfixian lentamente. Te hacen creer que eres tu quien está falando, que no sabes amar bien, que necesitas aprender ser más comprensiva, más paciente, más fácil de amar. Pero esa es la trampa. Cuando más te adaptas, más pequeño te vuelves. Why cuando más pequeño eres, más grande se siente él. El amor real te deja crecer, incluso cuando duele. El control en cambio solo florece tú te marquitas. ¿Recuerdas cuando empezaste a justificarlo frente a tus amigos? Cuando decías cosas como, solo es celoso por mi amé, o es que se preocupa mucho por mí. Y se fue la prueba más clara de que habías perdido el norte. Defendías lo que te destruía, como si hacerlo te salvará de admitir la verdad. El amor verdadero no necesita vigilancia. No exige explicaciones constantes. No convierte tu libertad en un peligro. El control, en cambio, necesita que le rindas cuentas, que te sientas en duda, que temas perder su afecto. Why es ahí don comienza la dependencia emocional? No porque necesites su amor, sino porque temes su desaprobación. Porque su enojo duele más que tu propia infelicidad. Why así? El amor deja de ser un refugio, why se convierte en una prueba constante. Te convertiste en experta en leer su estado de ánimo. Podías reconocer, con solo oír como cerraba la puerta, si esa noche habría calma o tormenta. Vivías esperando el momento en que algo se rompiera. Aunque ya estabas rota por dentro. El control no necesita cadenas físicas, basta con que temas su silencio. Basta con que tu mente repita. Si digo esto, se molestará. Eso es control, eso no es amor. Why sin embargo seguías ali? Porque dejarlo significaba aceptar que todo es sacrificio, no había sido amor, sino una prisión emocional que tú misma habías ayudado a construir. Why no hay nada más difícil que mirar al pasado, why entender que el nosotros nunca existió. Era él, why su necesidad de tener bio su sombra. Why tú que confundes esa sombra con abrigo, empezabas por fin a sentir el frío de la verdad. El control cuando es sutil no se impone por la fuerza. Se te con hilos invisibles que se enredan en la mente, hasta que un día, sin dar cuenta. You no sabes qué piensas por ti misma, why tú piensas por él te lo enseño. Todo comenzó con pequeños comentarios. Increíble como hablas cuando estás nerviosa. Te ves mejor cuando no opinas tanto. No todos te entienden como yo, por eso es mejor que no les cuentes tus cosas. Parecen bromas. Pequeños details sin importancia. Pero detrás de cada palabra, había un mensaje oculto. No eres suficiente sin mi aprobación. Así se construye el control emocional. No con gritos ni amenazas, sino con la manipulación disfrazada de amor. Te convence de que necesitas su guía, su validación, su visión del mundo. Why tú, buscando amor, entregas poder. Empieza a corregir la forma en que te vistes. No es celos, es que quiero que te respeten. Critica a tus amigos. Ellos no te entienden, no te valoran. Te aísla poco a poco, hasta que su voz es la única que escuchas. Why entonces cuando estás sola, empieza el verdadero juego. Te has sentir culpable por lo que no hiciste, por lo que dices mal, por lo que pensaste. Te pide que te disculpes incluso cuando no sabes que hiciste mal. Why tú te disculpas? Porque el silencio después de una discusión te duele más que la culpa. El control emocional es una guerra sin armas. Te derrota con miradas, con gestos, con distancias calculadas. Te enseña a tener miedo de su desaprobación, como un niño que tem perder el afecto de sus padres. Why lo peor de todo, te has creer que es por tu bien. Que te está ayudando a ser una mejor versión de ti misma. Que su crítica es amor. Que su juicio es cuidado. Que su control es protección. Pero amor no se mide en obediencia. El amor no se demuestra con sumisión. El amor no debería doler tanto cada vez que intentas ser tú misma.
Empiezas a notar que el decide incluso cuando puedes estar feliz. Si sonríes demasiado, te acusa de flirtear. Si estás calada, te dice que estás distante. Tu estado de ánimo se convierte en un examen constante. Y poco a poco aprendes a ser neutral. A no sentir demasiado, a no mostrar demasiado, a no vivir demasiado. El no necesita prohibir cosas. Solo necesita hacer sentir culpable cada vez que eliges algo diferente a lo que él quiere. El control emocional es perfecto cuando tú misma comienzas a censurarte. Anda, en una conversación cualquiera, te das cuenta de que hablas con sus palabras. Repites sus opinions. Defies sus ideas. Why you no recuerdas en che momento de just detener las tuyas? El amor se ha convertido en un espejo deformado don solo se refleja su imagen. Te ha convencido de que sin él no sabrías vivir, que nadie te entendería, que el mundo es demasiado cruel para ti. Why tú lo crees? Porque el control también se alimenta del miedo, el miedo a estar sola, a no ser suficiente, a perder lo poco que crees tener. El control emocional no busca destruir rápido, busca reescribir lentamente. Borrar lo que eras y reemplazarlo con lo que él necesita que seas. Una versión más dócil, más silenciosa, más suya. Te preguntas si alguna vez te amo realmente. Pero el amor que duele así no puede ser amor. El amor no necesita demostrar poder. El control se. Y cuando el control se disfraza de carico, se vuelve el veneno más dulce del mundo. Lo bebes cada día, pensando que te neuter, hasta que un día descubres que lo único que ha hecho es vecharte. Es día cuando por fin lo entiendes, es el día en que el control pierde su poder. Porque el primer paso para liberarte no es escapar. Es ver. Y una vez que ves, ya no puedes fingir que no sabes. Hay un momento en toda relación controladora en el que ya no se necesitan palabras. El miedo, la costumbre y la confusión hacen el trabajo por solos. Ya no hay gritos. Ya no hay discusiones. Solo un silencio espeso que se instala entre los dos como una sombra que lo cubre todo. Y silencio no es paz. Es resignación. Es el sonido invisible de lo que se ha roto. Al principio, crees que el silencio evita los conflictos. Que calor es una forma de mantener la calma, de proteger lo que inquieta. Pero pronto descubres que el silencio es una prisión. Una que tú misma ayudas a construir, ladrillo a ladrillo, cada vez que eliges no hablar para no provocar un problema. Él lo nota, y lo usa. Cada vez que intentas expresar algo, te responde con indiferencia o sarcasmo. Te hace sentir exagerada, irracional, emocionalmente inestable. Y tú, sin dar cuenta, empiezas a medir tus palabras, ensayar tus frases, evitar los temas que podrían incomodarlo. Y se autocensura, al principio, parece prudencia. Pero en realidad, es el reflejo del miedo a perder lo poco que te queda de él, porque no estás buscando amor. Estás buscando aprobación. Y eso no es amor. Eso es dependencia. Cada día, el silencio se vuelve más largo, más denso, más insoportable. Y lo peor es que él lo interpreta como victoria. Cree que ha logrado que entiendas cómo deben ser las cosas. Pero lo que no ve, lo que nunca vi, es que con cada palabra que decides no decir, algo dentro de ti muere. Te conviertes en un fantasma en tu propia vida. Estás presente, pero no estás viva. Respiras, pero ya no sientes. Cuidas, pero no eres cuidada. El amor, cuando es verdadero, crea espacio para hablar. El control, en cambio, crea miedo a hacerlo. Y el miedo, con el tiempo, mata la conexión más profunda que puede existir entre dos personas, la de la autenticidad. Una noche, después de una de esas discusiones que terminan en silencio, te miras al espejo y no te reconoces. Tienes los ojos vacíos, la voz apagada, la piel cansada. Y en ese reflejo comprendes algo brutal. El amor no debería hacer desaparecer. El silencio que antes parecía refugio, se ha convertido en un campo de ruinas emocionales. Ya no quedan risas en hay conversaciones sinceras. Solo dos personas atrapadas en una rutina de control, culpa y miedo.
Intentas recordar cuando fue la última vez que él te escuchó de verdad. Cuando fue la última vez que hablé sin miedo. Cuando fue la última vez que sentes que podías ser tú. No lo recuerdas. Porque es mucho que dejaste de existir para él. Y es entonces cuando el cuerpo empieza a hablar por ti. No puedes dormir. No puedes concentrar. Tu pecho se aprieta cada vez que lo ves. Tu mente grita lo que tu boca ya no puede pronunciar. Esto no es amor. Pero todavía dudas. Porque a pesar de todo, en queda es hilo invisible de esperanza. Esa voz interna que dice que tal vez cambie, que tal vez te vuelva a mirar como antes. Esa voz que, en el fondo, ya sabes que miente. El silencio tiene un precio, y lo estás pagando con tu alma. Cada vez que calas, te alejas un poco más de ti misma. Y liga un punto en el que te das cuenta de algo devastador. Él no te robó la voz. Tú se la entregaste. Porque amar no debería significar renunciar a tu verdad. Amar no es calar lo que duele. Amar no es desaparecer para que el otro no se moleste. El silencio, en una relación así, no es el final. Es el síntoma más claro de que el amor se ha convertido en sometimiento. Y cuando entiendes eso, el primer sonido que rompe el silencio no viene de afuera. Viene de adentro. Es el eco de tu conciencia despertando, diciendo que ya es hora de hablar, aunque nadie te escuche. Porque a veces, romper el silencio no es el final del amor. Es el comienzo de tu libertad. Hay jalas que no necesitan barreras para mantenerte prisionera. Algunas están hechas de palabras dulces, de promesas vacías, de miradas que te hacen dudar de tu propio juicio. Él ya no grita tanto, ya no discute, ya no necesita hacerlo. Ha logrado algo más eficaz, te domesticó emocionalmente. Lo que antes te dolía ahora te parece normal. Las frases hirientes se convertirán en chistes. El control disfrazado de preocupación, ahora lo llamas carico. Y es nudo en el pecho cada vez que te revisa el teléfono. Ya no lo cuestiones. Lo restas importancia como quien se acostumbra a una herida que nunca termina de cerrar. La manipulación se ha vuelto rutina. Y lo más cruel es que la rutina parece amor. Cuando alguien te dice te cuido, porque te amo, pero lo que haces es aislarte, prohibirte, limitarte, eso no es cuidado. Eso es posición, pero tú no lo ves así, todavía lo justificas. Está cansado. Ha tenido un mal dialers. Yo también soy difícil. Te repites esas frases una y otra vez. Como quien reza una oración para calmar su culpa. Y cada vez que lo haces, los barrettes de esa jala invisible se cierran un poco más. Él sabe exactamente cómo mantener ahí. De vez en cuando te da una dosis de ternura. Te extrago. Sin ti no soy nada. Perdóname, no sé por qué soy así. Y tú, hambrienta de afecto, aceptas esas migajas como si fueran banquets. Por cuando alguien te rompe lo suficiente, aprendes a conformar con poco. Una tarde, mientras él está en el trabajo, revisas tu teléfono y ves un mensaje de una amiga. ¿Hace meses que no te veo? ¿Estás bien? Tus dedos tiemblan antes de responder. No sabes qué decir. ¿Cómo le explicas que ya no puedes cuidar con nadie sin tener que pedir permiso? ¿Cómo le confiesas que incluso las conversaciones inocentes te hacen sentir culpable? Cierras el chat sin responder. El silencio vuelve a ganar. Empiezas a notar los pequeños gestos que antes ignorabas. La manera en que él decide qué ropa es apropiada. Cómo se molesta si hablas con alguien por demasiado tiempo. Cómo su sonrisa desaparece cuando muestras independencia. Son senos. Senos que ya estaban ahí desde el principio. Solo que el amor o lo que crees que era amor te había cegado. Y un día sin saber cómo. La realidad te golpea. Estás caminando por la calle y ves a una pareja reargentos. Ella habla libremente. Él la escucha sin interrumperla. Y tú sientes una punzada en el pecho. No de envidia, sino de revelación. Porque te das cuenta de que eso es lo que debería sentirse amar. Ligero, seguro, libre. Tu relación, en cambio, es un laberinto emocional. Cada salida parece una traición.
Cada intento de libertad se siente como abandono, y así te quedas. No por lo ames, sino por tienes miedo. Miedo de estar sola. Miedo de que nadie te entienda. Miedo de aceptar que has estado viviendo en una mentira, él lo percibe. Y como un cazador que hul el temor, ajusta su control. Comienza a usar tus debilidades como armas. ¿Quién te vía queer como yo? Nadie te entiende. Yo soy el único que se preocupa por ti. ¿Y tú lo crees? Porque te ha repetido tantas veces esa historia que ahora suena como verdad. Una noche, mientras discuten, él dice algo que te quiebra. Sin mí, no eres nada. Y por primera vez, algo dentro de ti se enciende. Una chispa diminuta, pero poderosa. Te das cuenta de que es sin mí no es amor, es amenaza. Y que esa phrase resume to do lo que has vivido, una relación que no te ha hecho crecer sino desaparecer. El control disfrazado de carico es la trampa más peligrosa porque se siente bien al principio. Por quien te domina no lo es con gritos, sino con abrazos que asfixian. Porque no te encadena con fuerza, sino con miedo. Y esa noche, te miras al espejo de nuevo, pero esta vez no ves a una víctima. Ves a una mujer cansada, pero también consciente. Y la conciencia, en estos casos, siempre es el primer paso hacia la libertad. Empiezas a imaginar tu vida sin él, a recordar cómo era reír sin pedir permiso, dormir sin miedo, hablar sin medir tus palabras. Y esa imagen por primera vez te da esperanza. El amor verdadero no te hace sentir pequeña. No te encierra. No te exige que te quedes para mantener la paz. El amor verdadero no necesita control por confianza. Y tú por fin estás empezando a entenderlo. El amanecer no tenía nada de especial. El mismo sol, las mismas calles, el mismo ruido de siempre. Pero algo dentro de ella había cambiado. Por primera vez en mucho tiempo, no sintió miedo al despertar. La noche anterior había dormido mal, reviviendo cada palabra de aquella frase. Sin mí, no eres nada. Y cada vez que la recordaba, esa chispa en su interior crecía letters. Porque entendió que si él necesitaba apagarla para sentirse grande, era porque ella tenía una luz que él nunca podría tener. Durante el desayuno, él habló como si nada. Hizo comentarios sobre cómo debía vestirse, sobre con quién no debía hablar, sobre lo fortunada que era por tenerlo. Pero esta vez, ella no discutió, solo lo observa. Y en su mirada ya no había miedo, sino claridad. Por primera vez, lo vio tal cual era, un hombre pequeño, inseguro, que confundía control con amor. Mientras él seguía hablando, ella sintió algo que no había sentido en ecos, paz. Una calma extraña, casi peligrosa. Y esa calma que liga cuando ya lo has decidido to do. Cuando él salió de casa, ella se quedó sentada en silencio. Miró a su alrededor y vio los restos de su propia vida repetidos en objetos que antes la hacían feliz. Fotos, regalos, mensajes, promesas rotas. Y entendió que ninguno de esos recuerdos valía su libertad. Abrió una maleta. Medio ropa, documentos, un libro que no había podido terminar, porque él decía que perdía el tiempo leyendo. Mientras doblaba una camisa, se le escapó una lágrima. No por él, por ella. Por todo lo que había permitido, por las veces que caló, por los sueños que dejó en pausa. Pero no era una lágrima de tristeza, era de despedida. Antes de salir, escribió una nota. Solo 3 palabras, y me encontré. No necesitaba explications. Él nunca entendería que no lo estaba dando por alguien más. Y no por venganza, sino por volver a ser ella. Cuando cerró la puerta, el silencio fue ensordecido. Durante unos segundos, el miedo volvió a susurrar. ¿Y si te arrepientes? ¿Y si nadie te ama así otra vez? Pero esta vez, supo responder. No quiero que me amen así nunca más. Camino sin rumbo, pero cada paso se sentía más firme. Era como si con cada esquina diara atrás una versión suya rota, pequeña y sometida. El aire, por primera vez en ecos, parecía tener otro sabor. Sabor a libertad.
Pasaron los días y con ellos llegó el silencio de verdad. El silencio sin insultos disfrazados de bromas, sin órdenes, sin disculpas manipuladoras. Y en ese silencio, descubrió algo que había olvidado. Su propia voz. La escuchó cuando habló con sus amigas, cuando volvió a reír sin miedo, cuando se miró al espejo y no buscó defectos, sino señales de vida. La recuperación no fue fácil. Las heridas invisibles duelen más que las físicas. A veces despertaba con culpa, con la tentación de escribirlo, con la necesidad de justificar su decisión. Pero cada vez que lo pensaba, recordaba esa frase que la había liberado, el amor no duele. El control sí. Con el tiempo comenzó a reconstruirse. Tomó clases, volvió a visitar lugares que amaba, se permitió conocer gente nueva. Y aunque todavía le costaba confiar, algo dentro de ella sabía que nunca volvería a permitir que nadie la reduyera de nuevo. Una tarde, mientras tomaba café en un parque, lo vio pasar. El mismo andar, la misma expresión segura. Él la miró sorprendido, tal vez esperando verla temerosa, vulnerable. Pero no. Ella sonrió con serenidad. Una sonrisa sin odio, sin nostalgia. Solo libertad. Él intentó acercarse, pero ella levantó la mano con calma, un gesto silencioso que decía todo. No más. Y siguió caminando. Y esa noche, por primera vez, se durmió sin lágrimas, sin ansiedad, sin miedo. El amor que había perdido ya no le dolía, porque entendió que nunca fue amor. Fue control, disfrazado de cuidado. Fue una prisión decorada con palabras bonitas. Pero ahora, fuera de esa jaula, comprendió algo más profundo. Que nadie puede amarte bien si primero no te amas tú. Y así terminó la historia. No con un final dramático, ni con una reconciliación imposible. Sino con un renacer silencioso, porque la libertad no siempre grita. A veces, simplemente respira. Y esa noche, mientras la luna iluminaba su habitación, ella respiró. Por primera vez en ecos, sin pedir permiso.